Dobre pytanie. Zadać jeszcze raz to pytanie? Kury mają. Kury mają chód. To jest interesujące. I love you, baby. Kaczki mają płynąć? Ciekawe. Te głosy się w tym wydają, co to jest kaczka? A, to karmi chyba ten. Bójkę nagrałeś, patrz. Taka zadyma jest wielka w ogóle. Tak na marginesie. Kaczki po płochu wcinają jedzenie, bo je ganiają kruki. Zadyma na